ada yang aneh sama Pak Haji. Iya benar. Iya Dot, gue juga. Ada yang aneh gimana, Dot? Tadi pas Pak Haji ngomong, suaranya beda kayak bukan Pak Haji deh. Iya nggak sih? Iya benar. Iya benar. Gue juga sebenarnya curiga tadi pas ngelihat dia diam aja pas kita lari-larian. Waduh, jangan-jangan dia lagi yang kesurupan. Bisa jadi. Mukanya juga pucat tadi. Nah, iya bener. Narang lu pada, ya kali Pak Haji yang kesurupan? Ya emang kenapa kalau Pak Haji kesurupan? Tahu? Ya aneh aja gitu. Udah, jangan dulu bahas itu.